Tak, tak, one przeszkadzają te reklamy, wiesz. Tam też są. I сейчас представим гостем ТЭК-студии, главное по рублю в России, глава Центробанка Эльвира Набиуллина. Здравствуйте, Эльвира Сахидзадовна. Добрый день. Вы не представляете, какое количество в обычной жизни уверенных в себе, сильных мужчин за последние дни. Так, так же видишь, они тоже зарабатывают на этих рекламах. Ну, кто не зарабатывает? Все. Все зарабатывают. На рекламах. No. Все. И сейчас представим гостя нашей студии, главное по рублю в России, глава Центробанка Эльвира Набиуллина. Здравствуйте, Эльвира Сахидзадовна. Добрый день. Вы не представляете, какое количество в обычной жизни уверенных в себе, сильных мужчин. За последние дни нам сказали, не-не-не, мы вам ничего говорить не будем, Набиуллину зовите. Это у нас... Это у вас. Знаете, есть такая вьетнамская шутка про лаосцев. Вьетнамцы говорят, что вот мы сажаем рис, мы его выращиваем, мы его собираем, а лаосцы слушают, как он растет. А вот Центробанк, когда он отдает курс рынку, это лаосец? Но, во-первых, переход к свободному плаванию нельзя понимать так, что мы вообще... Ну да, да, да. Вот встречаемся с представителями банков и компаний, разъясняем свою политику, что мы собираемся предпринять, что происходит на валютном рынке. Важно, чтобы и банки, и компании понимали это из первых уст, поэтому это такая достаточно регулярная встреча у нас происходит. А только ли спекулянтов сделал? И только ли в нефти? Он, конечно, не только в спекулянтах. На цену доллара, на курс валютный, оказывает влияние группа факторов. Конечно, ситуация в российской экономике и цена на нефть – это значимый фактор. За последнее время цена на нефть снизилась около 30, на приблизительно 30%. И ограничение доступа наших компаний к внешнему финансированию. Но вот в последнее время был и элемент такого спекулятивного спроса. Если нефть продолжит снижаться, хотя, в принципе, это противоречит здравому смыслу, хотя бы в силу того, о чем говорил днями президент, о том, что ниже 75 уже у половины тех, кто добывает сланцевую нефть в Штатах, она перестает быть рентабельной добычей. Тем не менее, если она все-таки еще пойдет вниз, рубль последует за нефтью? Ну, я бы отвечу так, что даже при нынешней уже снизившейся цене на нефть, и при тех показателях, которые у нас есть, остальных объективных экономических, на наш взгляд, рубль недооценен. У него есть потенциал укрепления. Что, собственно, возвращает нас к нашему предпоследнему. No właśnie. Tam się pali wszystko, a ona sobie płynny kurs rubla zastosowała zupełnie bez sensu. No wiesz. Zmienna. Kobieta nie jest wspólnego kursu przy kryzysie tak głęboko. Kobieta jest zmienna. No, przynajmniej te drzewa są białe, bo... Także taka to robota jest, widzisz, codziennie co innego zmagania. Zaburzeniami
No wiesz. Ona jest w kursie, przynajmniej. Miejscowym, bo tak. Tak. Marine Le Pen. Chce ona wygrać prezydenturę. No to niech wygra. Jak ci się podoba? Poważam wszystko. Podoba ci się? Mam bardzo. Ile ona ma lat? Około 60. Powyżej 60. No. Ale zobacz, jaka mądra twarz, prawda? Piękna. No mądra i te oczy takie naturalne, nie są jakieś... Piękna kobieta, tak. Nie są jakieś takie krętacze. Bardziej inteligentna niż piękna, jak to zwykłą Francuzem bywa. Tak. Bo tam jest ta wrodzona inteligencja, ze względu na ten system oświatowy. Wspaniała kobieta. Hmm. Właśnie. Bardziej inteligentna niż piękna. Także niczego jej tam nie brakuje. Wszystko ma. Niech się cieszy. Tak. A ta nie chciała być, wiesz, Nadią Comaneci, ta złota. Jak usłyszała Nadia Comaneci, ona wie, oj, nie. Oj, ja mówię, przecież to jest baletnica. Dlaczego wy takie jesteście durne? Zapowiedzieli u Arabów, niech będzie Żyd, niech będzie Rumunka, ale my damy broń, będzie walczyć. A wy coś robić? Także mówi ten jasnowidz, że sami nie wiedzą, co u nich tam najważniejsze, aby byli posłuszni. Ci, no. Szpiedzy i wszelcy dla dobra sprawy. Tak, Amareczek mówi tak, że ale, że tu Polacy tych ruskich nienawidzą. Ja mówię, no ale jak handlowali na Marszałkowskiej, to coś, polubili tych Rosjan, ale że teraz nienawidzą. No, oglądając te występy Pugaczowej. Allah, Pugaciowa. Oni mówią Pugaciowa. Także wiesz, carica. A tak tutaj ta domena i to panowanie warszawiakom od pieprza we łbie, że jeszcze teraz tam przy tych grzybkach na tej trasie łazienkowskiej jakaś baba przez telefon gada, mówi, mam berło. Coś takiego, ja mówię, co ona tam krzani przez ten telefon. Pogłupili. No to dobrze, ten jasnowidz, który tutaj powiedział, aby panować, dominować. A kto co? Po łebkach. Do celu. No. Także, żeby przypadkiem nie było tak jak za czasów Hitlera. Gdzie cel uświęca środki. No.
że nasza krówka przyzwoitka przynajmniej jest uczciwa i nikogo nie oszukała. O, bo powiedzieli tu w Radiu Maryja, że wielkim grzechem jest, złodziejstwem jest podrabianie kogoś, kradzenie pomysłów. Podrabianie pomysłów. O. No właśnie. Teraz Chiny ukradły, widzisz. No. Także mama Uiga. No, gdzie jak gdzie, ale w Radiu Maryja dzisiaj w nocy ty chyba nie miałeś szczęścia, ale powiedzieli dużo ciekawych rzeczy. Już tam pomijając tę doktor Krupę, bo ta doktor Krupa to tu gadała. No ale to jest inteligentna babka i poza tym odpowiadała na pytania dzwoniących, słuchaczy. Także to była rozmowa na żywo, to nie jest takie coś, że tam się ponagrywa i potem się puszcza jednostronnie. No. Także to trzeba umieć też i wywiązać się z problemu, jak powstaje, na skutek, gdy ktoś zadaje pytanie. Gdy ktoś zadaje pytanie, musisz umieć odpowiedzieć na nie. Ale przynajmniej sypie. Ach, jak pan, no to wiesz, jak w nocy nie jest tak zimno, to cały dzień to będzie chrapa. No ale ktoś tak krakał dzisiaj. Kto to tak mówił, że zimno się robi? A, ten taki pan Andrzejek, co żeśmy byli i na Koszykowej, i na Bubie. Dzisiaj znowu jest sesja, też do 31 do 5 rano. Proszę pani Krupa, pani doktor Krupa. Najmądrzejsza powiedziała, a potem na końcu powiedziała, że ja nie jestem najmądrzejsza na całym świecie i są jeszcze takie publikacje, proszę, odwołujemy się do publikacji różnych, proszę czytać. No. A co spałeś dzisiaj w ciągu dnia, czy nie? Nie, wychodziłem na bezpośrednio, już zacząłem się... Nie, ma to przyjemnie, długo mi było po... Ja ci powiem, dlatego wychodziłem, bo ja nie mogę siedzieć, dlaczego? No. Bo ja po prostu nie jestem w stanie potem nic jeść. Kompletnie, że ja się nie przejdę, mowy nie ma, żeby na cokolwiek zjeść. No. Jestem już stary. Nie ma tej przemiany materii, takiej stary. Ale dla samej przyjemności, jak taki no, ten no, bo ja wiem, wiesz, taką pogodę, tak profesorna przyjemność. No teraz bardzo przyjemnie, tam koło stadionu mi się po prostu pobiegało, wiesz? Bardzo przyjemnie było, bardzo wspaniale i naprawdę, że coś, fantastyka monta. No, fantastyka monta. Także był pan taki Andrzej się nazywa, tak? On był gdzieś na komputerach, gdzieś indziej, a ja gdzieś indziej, no to ale żeśmy byli razem. Popatrz. Fajna, nie? Taka super inteligencka, piękna kobieta. To widzisz, ona ma więcej inteligencji niż urodzi. Piękna, bo to jest 60 lat. Zobacz, ładna, nie? Taka bardzo mądra, widać pan. Ta oczy piękne. To jest takie bardzo osobiste zdjęcie. Piękne. O. Złoty tak łańcuch, coś pięknego, no to jest rewelacyjne zdjęcie. A nie wiem, jakieś artystyczne ja mam, słuchaj, jak ci się wydaje. Czy to nie jest artystyczne, to co? Ona gdzieś dla kogoś jest podobna. Piękna kobieta. Patrz, jakie fajne ma L'Oreal zrobione na takie siwo blond. To L'Oreal, wiesz, to nie jest normalne. To nie są, ona jest siwa, tylko ona sobie zrobiła coś takiego biało-siwego, wiesz.
Fantastyczne. Teraz takie mam przykład, teraz... jakie francuski są przystojne. Modne są takie włosy teraz, tak, nie? Tak, tak, nie, nie. No. Ale słuchaj, masz przykład, no. Ukochany Wiesławie, jak u nich jest, nawet stare kobiety, jakie są przystojne. Niestety to nie jest to, co u nas, że stara tak. Baba już się sypie o, na wielką skalę. Po starej ci nie. Także dziękujemy, absolutnie. Kochani Wiesławie Gomułko, że wysłuchałeś dzisiaj wykładu. Ma to do siebie, że no. Ludzie długo są młodzi. Młodzi? I nie tak, tylko duchem, ale i wyglądem. No dlaczego? Są optymistami, tak, są pozytywni. Tak, tak, tak. Także dziękujemy Ci, Wiesławie Gomułko, za te puste półki, ale że w głowach przynajmniej u Ciebie poukładane było, Wiesławie Gomułko. No. A na mnie mów zawsze Eleonoro.